A'n hymyn cyntaf heno geiriau rhif 613, geiriau cyfarwydd Elfed, o arglwydd ddewyn tadau ein creu gan tŵr wyt ti, o gogonedda eto dy enw ynom ni. Ni cheisiwn fwy anrhydedd na'r hodion llwybrau'r groes, gan fyw i ddangos Iesu a gwasanaethu'n hoes. Tadau, creu gan tŵr wyt ti, o gogonedda eto anom ni cheisiwn fwy anrhydedd. Iesu. Gyda'n gilydd gyffes fer. Credwn yn yw dad holl alluog, creawdwr a llywodraethwr bobeth. Credwn yn Iesu Grist, ei unig, ein harglwydd a'n gwaredwr. Drwy ei fywyd, ei farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad, gorchfygodd bechod ac angau gan faddau i ni ein bechodau a'n cymodi a Duw. Credwn yn yr ysbryd glân, trwyddo ef y mae Crist yn preswylio yn y credinwyr gan ei sancteiddio yn y gwirionedd. Credwn yn yr eglwys, corff Crist a chymdeithas y saint, yn yr ysgrythurau sanctaidd, yng ngweinidogaeth y gair a'r sacramentau. Credwn yn y fodiad teyrnas dduw ac yng ngobaith gwynfydedig y bywyd tragwyddol, drwy'n harglwydd Iesu Grist. Credwn, pennaf dyn ydyw gogoneddu Duw a'i fwynhau. Ac yma'n darllen i heno yn dod o lyfr cyntaf Samuel. Seithfed bennod a darllen adnodau 2 neu 2 dros yr 12. Ath llawer o amser hibio, tuag 20 mlynedd, pan ddaeth yr arch i aros yn Ciriath Jeraim, ac roedd holl di Israel yn hiraethu am yr arglwydd. Dywedodd Samuel wrth yr Israeliaid, os ydych yn dychwelyd at yr arglwydd ac holl galon, bwriwch ymaith y diwiau estron a'r Astaroth a'ch misg. Rhowch eich meddwl ar yr arglwydd a'i addoli ef yn unig, ac fe'ch achub o law y Philistiaid. A bwriodd Israel ymaith y Balim a'r Astaroth, ac addoli'r arglwydd yn unig. Yna dywedodd Samuel, casglwch holl Israel i Mispa, a gweddiaf ar drosoch ar yr arglwydd. Ac wedi iddynt ymgasglu yn Mispa, a thynnu dŵr a'i arllwys ger bron yr arglwydd, gwnaethant ympryd yno y diwrnod hwnnw, a dweud,
yr ydym wedi pechu yn erbyn yr arglwydd. Yna, yn Mispa, yr oedd Samuel yn barnu Israel. Pan glywodd y Philistiaid fod Israel wedi dod ynghyd i fyny yn erbyn Israel, clywodd Israel ac medded wrth Samuel, gweddian ddi baid drosom ar yr arglwydd ein Duw iddo'n gwaredu ni o lawr Philistiaid. Cymerodd Samuel oen signo a'i offrymu'n aberth cyfan i'r arglwydd. Gweddiodd ar yr arglwydd dros Israel ac atebodd yr arglwydd ef. Y diwrnod hwnnw, fel yr oedd Samuel yn offrymu'r aberth a'r Philistiaid yn esau i ymladd ag Israel, cododd yr arglwydd storm darannau yn erbyn y Philistiaid a'i drysu, a gyrrwyd hwy ar ffô o flaen Israel. Yna aeth gwir Israel allan o Mispa, ac erlyd y Philistiaid a'i taro nes dod i slaw Bethcar. Yna cymerodd Samuel fain a'i osod rhwng Mispa a Sen a'i alw'n Ebenezer, a dweud, hyd yma y cynorthwyodd yr arglwydd na ni. A boed i'r fendith aros gyda ni o'r gwrando i'r oedfa gyfan ac i'r yfori a ddaw. Amen. Fel ail ymyn, ni'n mynd i droi at eiriau rhif 277. 277. Frenu nef a ddolwn frenu nef boed gogon... Dwi'n iawn? Dyna wedes i? Mae rhaid mae te. Frenu nef llifar awdurdod ef o'i orsedd fri, fe roi'r i ni mawl fo ein llef ac yn y blaen. Arglwydd ein Duw fel yn stori Samuel gynt, unne am ddod i Mispa ein profiadau ni, a plygu o'r flan. Mae perygl ni beinydd beinos i wrando ar y seiniau'r byd, a dylanwadau sydd wedi bod weithiau'r da, weithiau'r drwg, ond bod ni ddim wedi canolbwyntio ar dy berson di. Ac wrth i ni foli dy enw, mae'n reddfol i ni felly i gyfadden gwendid. Mae cymaint o bethau'n tynnu'n sylw rhagod, pethau sydd yn dylanwadu arno ni heb bod ni'n chwilio amdano. Ac am bob peth sydd yn anymunol, yn rhan o ai ddiwiaeth ein profiadau, maddau ni.
Maddau ni bod ni'n rhoi sylw at bethau sydd yn fydol eu hanian, heb bod ni'n gweld y cyfan o fewn cyd-destun dy berson a bwrpas di. Deiwn gan blygu os flaen, yn addoli dy enw ac yn gofyn dy drigaredd. Ger dyfron arglwydd, i ni'n dod gan weddio dros eraill, fel y gwnawn ni ym mhob oedfa. Ac mi fydd gan rai ohono ni rhyw achosion dedwydd i ddathlu. Dro arall mi fydd yna newyddion trist yn cydio yna. Ond beth bynnag i'n cyd-destun, beth bynnag ar hyn sydd yn ddathliad neu'n dristwch, gwahoddwn di arglwydd i fod yn rhan o'r digwydd, o'r profiad, o'r dathliad. Ac heno gyda Emyr a Meira, i ni'n diolch am enni plentyn o'r newydd i'w teulu. Ac wrth ddiolch am yr un bychan hwn, mae'n cydnabod fod gweld hanes am blant yn cael ei geni ar draws y byd yn destun gobaith. Bod yna fori i ddod, bod yna ddigwydd cadarnhaol yn y gymdeithas, am fod bywyd yn rhan o egin ein profiadau. A ble bynnag yma yna blant o'r newydd yn y dyddiau hyn. Boed yw hyfforddiant fod yn un gywir, yn un ddidwyll, yn un gariadlon. Ac a bydd i'r plant ble bynnag y bod, brofi byd heddychlan, cyfiawn, a'r cyd ymwneud er lles y ddynoliaeth gyfan. Arglwydd Duw, plygwn gan gofio bod yna rai yn ffarwelio'r fichedd hon, ac mi fydd y gynulleidfa yma'n paratoi hunain at fynd i gofio ac i ddiolch am fywyd un ledu yn arbennig yn y dyddiau nesaf. Boed i'r atgofion droi'n fendith felys a'r diolch yn un llawen. Bod yna gyfeillion wedi arfer dod yng nghwmni gilydd i'r man addoli, yn dod i'w misba hwy. Ac y bydd yna gasglu'r cerrig ynghyd ac i ddathlu y ffaith fod yna Ebenezer yn ein profiad. A bydd yna gofio mae Duw wyt sydd yn bendithio yn y ddoe a'r heddiw, ac yma'n hymddiriadaeth ni y byddi'n bendithio i'r yfori a ddaw. Clywyn llef arglwydd dros gynulleidfaoedd ein gwlad a'n byd sydd yn cydnabod arglwyddiaeth di ac yn galw eraill i rannu yn y fraint wrth adnabod ac wrth dderbyn. Yma i bob cyfnod ei gyfnewidiadau, i bob cyfnod rhyw enwau newydd, rhyw syniadau gwahanol, ond yr un wyt ti o hyd, beiau'r byd, cyfnewidiadau cymdeithas, yr un wyt ti o hyd yn arweinydd ac yn arglwydd. Boed arweiniad i'r eglwys hon arglwydd gael ei ymlygu ymhlith y bobl, ac y bydd yr ymgynnull a'r tystiolaeth yn dod ag eraill fel pobl sychedig at ddŵr y bywyd. Llwydda genhadaeth eglwys yn y ddinas yma, yn y genedl hon ac ar draws cyfandiroedd byd. Una ni bob un yn dy gariad pur dy hun. Ac felly gweddiwn dros yr eglwys iddi fod yn gliriach nag eriod o'r blaen am pwy yw Iesu, a beth a wnaeth, beth mae e'n parhau i'w wneud, ac y bydd i'r yfori a ddaw, pan fydd plant heddi'n oedolion ac yn oedrynus yn parhau i ymdeimlo ar her a'r anrhydedd
o fod yn rhan o gynulleidfa a deulu di. Boed heddwch ar wyneb deiar, boed cyfiawnder yn cael ei orseddu, ac y bydd gobaith yn y tir. Ac wrth i ni baratoi ar gyfer Gwanwyn y flwyddyn galendar hon, boed yna brofiadau gwanwynol wrth i ni yn y cyfnod hwn o'r grawys, baratoi'n hunain i dderbyn Iesu, ac o'i dderbyn ei ddathlu, ac o'i ddathlu ei ddilyn. Lliwen llef wrth i ni ymostwng yn enw'r Crist. Amen. Ac i ni'n troi felly at yr emyn nesaf dwi wedi ddewis 834. Tydir hwn a roddais dy manna gwrthiol gynt, i gynnal pererinion yr anial ar ei hynt. Parhau yr wyt ti noddi dy drigareddau rhad, a diolch drwy dy foli yw'n dyled nefol dad. Geiriau Robert Williams.
gam wrth gam I gyfeiriad y groes ac mi roedd y bregeth bore yma gobeithio yn rhan o'r cyd-destun yna. A bod yr hyn sydd yn strapline oedfaon neu myfyrdodau y pas gyda cymorth Cristnogol yn sôn am weithredu yn gymaint y dim arall yn cyd-destun tlodi. Mae'na sawl math o glodi yn does. Mae'na glodi sydd yn ymwneud ag arian a chyfoeth neu diffyg cyfoeth. Mae'na glodi sydd o ran gweledigaeth a syniadaeth. Mae'na glodi, mae'n siŵr, yn ein perthynas ac unigolion gyda cymdeithas ac mae'na glodi yn perthynas pobl ar ysbryd sanctaidd. Ac bod y grawys fel tai yn ein cymell ni, yn ein harwen ni I fod yn fwy effro, yn fwy parodi o wneud a hanfod y ffydd. Ac o bod ni'n cael gafel ar y Duw sydd yn rhoi ac yn rannu, mae y trysor gorau yw'r Crist hwn. Ac felly mae y Crist y trysor, Crist yn ei lawnder, yn ei gariad ac yn ei ras, yn cyfoethogi bywyd, a bod y bywyd hwnnw wedyn yn ein cymell ni fod yn effro I amgylchiadau byw pobl eraill. Rhywle fyna, ar y canfas mawr yna, mae bregeth y bore a bregeth y nos I fod I eistedd. Yn yr cyfnod yma o rawys, fel yn y narratif ddarllenes I o lyfr Samuel, seithfed bennod fel y cofiwch chi gobeithio, mae Samuel yn casglu'r bobl ynghyd, ac mae hynna fel tasa fe'n don ar y narratif o ddod â phobl I berthynas agosach gyda Duw. Dwi ddim yn gwadi'r ffaith fod cyd-destun y trafod am ddyfodol yr Wcrain wedi bod ac yn parhau I fod yn fy meddwl ac yn fy nghalon wrth baratoi'r bregeth hon yn ddiweddar. Bydd stori'r Israeliaid yn gadael caethiwed ac yn chwilio am wlad yr addewid yn stori hir, sawl genedlaeth, wel o leia 20, sa'n siŵr pwy oedd yn cyfri ac yma fodd ar y pryd chwaith. Ac iddyn nhw ddod hyd at rhyw fan gyda y fyddin yn ei dilyn nhw ac mwyn i'w difa nhw, dyma y môr coch o'i blaen. A sut o'n nhw'n mynd I groesi'r môr coch? Oedd yn jobyn amhosibl. Ond rhyw ffordd neu gilydd yma Moses oedd yn y rôl o arwen ar y pryd yn sefyll wrth y dŵr yn dangos I ffon ac yma'r môr yn agor. Ac yn yr agor hwnna, sut bynnag oedd y peth I fod I ddigwydd, sut bynnag I ni am ei ddeall e nawr, mae rhan o gof y genedl fod Duw wedi agor llwybr drwy'r amhosibl i'r posibiliadau newydd. Bod nhw'n dianc o un gwlad mwyn cyrraedd gwlad arall. Ac os gymrodd y daith y 20 mlynedd I ni'n darllen amdani, yna mi roedd y cyrraedd wedi gorfod claddu rhai pobl ar y daith ac wedi geni pobl o'r newydd cyn cyrraedd. Sut bynnag, maen nhw'n dod un dydd I groesi'r Iorddonen. Ac oedd hynna hefyd yn joben oedd yn tu hwnt i'w crebwyll nhw. Erbyn nawr roedd Moses wedi marw, Joshua yn arwen. Ac yn y 40 bennod o lyfr Joshua, I ni'n gweld y genedl gydag arch y cyfamod ar y blaen, ac yma rhywbeth yn digwydd, fel bod llif yr afon yn peidio. A'r genedl yn croesi, nawr faint o bobl oedd yn y genedl, na I ddim cynnig rhydd, achos bydden ni ddim yn medru bod y saff o'n rhywbeth. Mwy na dweud bod cenedl gyfan wedi croesi. Cenedl a'i phethau. Na beth bynnag bydde'r pethau hynny, bod nhw'n anifeiliaid neu neiddo, dwi ddim eisiau mynd I amheleg e. Ond mae'r rhaid bod nhw'n cerdded ac yn cario pethau mwy na dim ond I hunain. Ac maen nhw yn croesi I fewn i'r tir, ar wlad yr addewid. Ac maen nhw'n codi cerrig o ganol yr afon a'i gadael nhw fel maen I goffio am Duw yn agor y lle yma, gofod yma. Fel bod nhw gyd yn medru croesi'n ddiogel, yn dilyn arch y cyfamod.
Ac am nhw'n ail hawlio Jerusalem bod y sawl o oedd wedi ymgartrefu yno wedi dianc bod y genedl yma yn dod gytre. Ac am gyfnod o amser mi roedd yna ail adeiladu, mi roedd yna adfer tir, mi roedd yna sefydlu y ganolfan i'r genedl gyfan. Ac arhosodd hynna am sbelen. 20 mlynedd yn ôl y beth a ddarllenwn ni yn llyfr Samuel. Aeth llawer o amser hibio tuag 20 mlynedd, pan ddaeth yr arch i aros yn Ciriath Jearim, a oedd wedi bod yng ngofal y Philistiaid. Ac os oedd rhywbeth wedi bod yn groes gran i'r Israeliaid hyn, byddai meddwl fod y symbol yma, presenoldeb yma o arch y cyfamod wedi cael ei dwyn, wedi cael ei hagor, wedi cael ei beiddi. A nid yn unig oedd yr arch wedi cael ei chamdrin, ond mi roedd y bobl ei hun wedi rhyw amwneud gyda crefydd a meddylfryd y Philistiaid, bod nhw wedi bod yn ymhel a balim ac asteros, ac addoli'r arglwydd yn unig oedd fod i ddigwydd, nid bocha, nid ymhel a crefyddau y bobl hyn, y gelyn fel o'n nhw'n galw nhw ar y bryd. Nawr dyna oedd backdrop. Croesi'r Môr Coch, croesi'r afon, bod nhw'n treulio blynyddoedd, 20 mlynedd, tan bod nhw'n dod i'r rhyw fan o sylweddoli wps a double wps, bod nhw wedi gwneud a dweud bod nhw wedi byw mewn ffordd nad oedd o'r un meddylfryd, yr un anian, yr un egwyddor, yr un gredo, a'r gred oedd yn ymddiried yn Duw Abraham, Duw Isaac a Duw Jacob. Oedd Eli wedi marw, a fe wedi bod yn broffwyd yn ei gyfnod. Pan ddath arch y cyfamod nôl, yr hyn oedd yn cynrychioli Duw gyda nhw. Duw yn gwneud rhywbeth i achub. A dyna'r bwyslais, bod Duw wedi agor ffyrdd, bod Duw wedi caniatáu pwrpas a lle a datblygiad, bod y cyfamod rhwng Duw a dyn yn cael ei gyflawni i'r bobl. Nawr, a fyddwch chi'n cofio beth oedd yn arch y cyfamod, siŵr o fod. Oedd 2 elfen yn yr arch. Roedd y cerrig, y llechi, lle roedd cyfraith Moses, roedd wialen Aron, ac mi roedd yna, wel, wi am ei alw'n jar, ddim yn siŵr iawn beth fydde'r gair priodol, yn dal manna o'r nef. Yr hyn oedd wedi disgyn, ac oedd ond yn para diwrnod ac wedi bod yn gynhaliaeth i'r genedl ar ei taith hirfaith i wlad yr Iddewyd. Ac arhoswn ni eiliad gyda'r 2 elfen yna, jyst i atgoffa'n gilydd o arwyddocad y ddeddf. Nawr byddwch chi'n cofio stori Moses yn dod lawr o'r mynydd ac yn cario'r 2 lechen gydag e. Y 10 gorchymyn. A'r 10 gorchymyn oedd yn grynodeb o'i deall nhw o beth oedd cyfraith Duw, beth oedd gair Duw, beth oedd dweud Duw. Gallech chi ddweud mae gwirionedd am Dduw sydd yn dda, bod yn ymwneud â moesoldeb dyn, yn sôn am barchu teulu a parchu cymdogaeth a chymydog ac yn y blaen. Bod y deddfau yn rhyw fath o angor, y sylfaen, i'r hyn o oedd yn hunaniaeth cenedl, y cyfamod yma rhwng Duw a dyn. Fel bod ymarweddiad y bobl yn gorfod bod yn driw i'r gyfraith. Iesu'n dweud, wrth gwrs, mae 2 elfen oedd i'r gyfraith go iawn. Card arglwydd y Dduw, a card y gymydog fel ti dy hun. Ac yma caru yn golygu parchu, mae caru yn golygu addoli, mae caru yn golygu dilyn,
yr arglwydd y creawdwr, yr arglwydd y deddfroswr, yr arglwydd a oedd yn bopeth ac yn sylfaen i'r genedl hon. Beth yw'n cyfraith ni? Pa fath o gyfraith i ni'n i fyddhau iddyn, a dwi ddim yn sôn am yr un mae'r tir cyffredin a'r tir arglwyddi, neu unrhyw cyfraith arall yn sôn amdani. Wy'n gofyn beth yw craidd ein crebwyll ni o ganllaw ac o wirionedd. Ac i ba raddau mae'n crebwyll ni o air Duw y medru newid, i addasu, i ailddeall, ail ystyried. A digon posibl bod pob cenhedlaeth yn ei dro yn ystyried beth mae Duw yn dweud wrth nhw. Ac os i ni'n darganfod beth mae Duw yn dweud wrth i ni golyn, wrth gymuned, wrth genhedlaeth, wrth genedl, i ni'n parhau geisio gwirionedd Duw. Bod y ddeddf yma yn gyfraith yn ffordd o fyw. Ac yn siŵr byddwch chi'n cytuno gyda fi o dderbyn, mae Iesu Grist yw'n ffordd o fyw ni. Mae geiriau Iesu yw'r ffordd o gerdded ymlaen fel tai. Bod person Iesu yn dangos beth yw natur Duw. Fod person Iesu yn dangos beth yw ymarweddiad Duw at ddyn a sut y mae pobl i ymddwyn yng nghwmni gilydd. Mae cyfraith yn rhoi trefn ar gymdeithas, rhoi trefn ar feddwl pobl, a mae cyfraith yn ei hanfod yn angor ac yn amddiffynfa gwarineb. Ond os nad yw'r gymdogaeth neu'r genhedlaeth neu'r genedl yn parchu'r gyfraith, yna mae'r cyfan yn gawdal o ddim byd. Pob un drosto hun yw e. Dair diw, fy ngair i, treched a trechaf. Ac efallai yn ein byd ni heddi fel ar draws y degawdau a'r canrifoedd, i ni wedi cael pobl yn ymddwyn mewn ffordd di-gyfraith, di-drefn, di-urddas, ac un yn lladd y llall, heb deimlo unrhyw lledwystad, unrhyw gywilydd o fath yn y byd. Yn ei hanfod, mae'n moesoldeb ni yn glwm gyda'n hufuddod ni i air Iesu Grist. Ac os ni'n byw yn Grist debyg, yna mi fyddwn ni'n ymdrechu o leia. Hyd yn os nad ni'n llwyddo bob tro, byddwn ni'n ymdrechu o leia i fyw yn ôl arweiniad a gair Iesu. Yn rhywle fyna y mae safbwynt pob corff Cristnogol, ac os yw'r gymdogaeth, y genedl, y llywodraeth yn ceisio i fyddhau i air Duw, mi ddylen nhw fod ar ffon fesur, y man cychwyn i'r hyn sydd yn ngair Duw o'i hun. Yr ail elfen yn arch y cyfamod oedd ffon yma, ffon Aron. Ac oedd Aron wedi dod yn gwmni i'w frawd Moses i fod yn arweinydd i'r genedl, yn dangos y ffordd, yn siaradwr ac un oedd yn medru cyfathrebu, a'r ffon yma sy'n dangos cyfeiriad. Mae'r narratif sydd yn y llyfrau Samuel a'r Barnwyr a'r Genesis, Exodus, gyda'r blaen, cyn hynny. Mae'r cyfain yn rhan o yr hyn oedd y genedl yn ei deall bod Duw yn arwain. Ac wrth i'r stori fynd yn ei blaen ar draws y cenedlaethau, ar draws y canrifoedd, mi roedd y syniad yma bod Duw yn cynnig cyfeiriad i ni a bod ffon Aron yn arch y cyfamod yn rhan o'r berthynas, y contract, y dealltwriaeth rhwng Duw a dyn, neu Duw a'r genedl beth bynnag. Mae'r arweiniad yn un sicr. Hyd ti'n droi yn y niwl, mae wir cyfaddau bod nhw wedi troi a troelli wrth chwilio'r ffordd i gyfeiriad y gwlad ar y ddewyd. Ond bod nhw wedi cael arweiniad o Dduw. Dyna'r cred yr Israeliaid. A dyna pam roedd arch y cyfamod yn cario ffon Aron
fel rhan ac fel symbol o'r hyn a oedd yn gyfeiriad o Dduw. Mae'r proffwydi yn dweud yn aml bod Duw wedi cynnig arweiniad iddyn nhw. Bod Duw yn cynnig gair iddyn nhw. Dyma air yr arglwydd. Ac yma proffwydi hyd at y flwyddyn a'r mis a'r diwrnod hwn, rhywle ar draws y byd, yn honni mae eu syniad nhw yw gair Duw. Wel, falle mai te. Ond mae angen bod yn saff mae o Dduw mae e'n dod. Mae wedi rhyw amalrwydd i unigolion sy'n hawlio rhyw statws dwyfol iddyn nhw eu hunain i'w cario ffon Aron. Ond bod pobl yn byw yng nghwmni Duw, a bod yr hyn a ddywed yr unigolyn yn adlewyrchiad o Dduw, ac nid y ffordd arall bod Duw ond yn bypet yn llaw dyn. Mae pypedau yn bethau peryg. Bod pobl yn tybied bod nhw'n medru ffigio sgwrs pan dyn nhw ddim yn cynnig cyfeiriad Duw o gwbl. Ar hyd y daith, mi roedd pobl Dduw, yr Israeliaid ac yn yr Iddewon, yn angen rhywbeth i'w cadarnhau fod Duw gyda nhw o hyd. Bod Duw yn agor y môr ac yn dweud, fi nath hwn. Neu'r bobl ddweud, Duw o gorodd. Duw achosodd i ni fedru symud ymlaen ar ein daith. Duw helpodd ni groesi ar iorddonedd. Duw amddiffynnodd ni. Duw oedd gyda ni. Hyd yn oed pan o'n nhw hunain yn medru cam ddeall ac yn ymddwyn fel sasa fe'n fympwy hunanol iddyn nhw. Tan bod Iesu'n ymddangos. Rhyw dyn droi wnaethon nhw ar draws y canrifoedd. Ond pan daeth Iesu Grist, mae fi yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Iesu'n dod ac yn dweud, dilynwch fi. Iesu'n dod, gwnewch fel dwi wedi gwneud. Boed eich ymddygiad chi'ch moesoldeb chi ymarfer meddwl Duw ymhlith eich pobl chi. O na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw medden y mynydd. Wel ie, tan bod ni'n trial byw fel Iesu, dilyn Iesu. Dim ond fannu yma y dod yma yn ddod gwylaidd, gostengedig, yn ymwared â phethau'r byd mwyn dilyn Iesu. Ac efallai yn y cyfnod yma o rawys, wrth baratoi'n hunain i gerdded i gyfeiriad Calfaria, i ni'n ail ddarganfod yr hyn sydd yn hanfod, bod angen ein bywydau ni a'i gyfeirio fe wrth ddilyn trad Iesu Grist. Does e ddim dewis, neu rhywbeth mympwyol, neu achlysurol i'w crefydd, ond ffordd o fyw, ac efallai ffordd o farw. Gallwn ni ddim aros yn ein hunfan, mae rhaid symud ymlaen, ond bod ni'n symud ymlaen nid yn o'r ein mympwy na casgliad unrhyw bwyllgor, ond bod Duw yn arwen yn Iesu Grist drwy rym yr ysbryd glân. Ac yn yr trydydd peth oedd yn yr arch, wel, y manna yma. Ac yn y manna mi roedd hyn oedd yn gynhaliaeth wedi cael ei roi i'r genedl. A pan o'n nhw'n gweld y arch y cyfamod yn symud o'i blaen, o'n nhw'n credu fod nhw'n dilyn Duw'r darparwr, Duw oedd yn cynnal, Duw oedd yn rhoddi ac yn rhannu. Ac mi roedd yr Israeliaid a'i cof yn effro iawn bod nhw wedi derbyn o gynhaliaeth Duw ar hyd y daith. Nid yn unig drwy'r daith drwy'r anialwch i gyrraedd afon Iorddonedd, ond bod nhw wedi dilyn yr hyn oedd yn air Duw, yn feddwl Duw, yn derbyn o gynhaliaeth Duw ar hyd yr amser, ac mae'r salmau yn gyforiog o linellau o frawddegau o ddweud yn cydnabod Duw yn ei cynnal. Ac yn Iesu Grist, mae yna gynhaliaeth na all y byd i gynnig. Mae e'n gynhaliaeth sydd yn disgyn o'r nef a benthyg brawddeg emyn. Ac yn y gynhaliaeth hwnna, bod nhw'n teimlo
bod ni'n teimlo bod Duw gyda ni. Wele cawsom y Meseia. Wele cawsom o fanna y bywyd. Mae fi yw'r hyn sydd yn gynhaliaeth i chi. Hwn yw fy nghorff, hwn yw fy ngwaed, a rhwygyr ac a dywelltir trosoch maddeiant bechodau. A bod y arch y cyfamod yn dod yn gyfrwng y cymod. A bod y cymod yn Iesu Grist yn golygu perthynas rhwng Duw a di, rhwng nef a deiar. Ac i ni'n deulu yn ytrach na bod yn elfennau, yn actorion ar lwyfan. Bobl sy'n neud dim byd ei gilydd go iawn, heb fod yn perthyn. Ac felly mae'n haddoliad ni yn ddatganiad o'n ymddiriedeth ni yn Duw, yn diolchgarwch ni am arweiniad Duw ac yn ddathliad bod Duw gyda ni. A dyna i ni'n neud bob dydd o'n byw gobeithio. Bod ni'n ymwybodol bod ni'n dilyn arch y cyfamod. Bod ni'n dilyn gwirionedd Duw, cyfraith Duw. Bod ni'n dilyn canllaw Duw, arweiniad Duw. Bod ni'n dilyn cynhaliwr bywyd. A bod Iesu ei hun yn un sydd yn cynnig arweiniad i ni ar ein ffordd. Nawr mae hwn y Dduw sydd yn cadw addewidion. Does na ddim tystiolaeth unrhyw le bod Duw yn methu cadw ei addewidion. Bod Duw Abraham, Duw Isaac, Duw Jacob, Duw Dafydd a Duw'r proffwydi, Duw y Salmydd, Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Duw yr apostolion, Duw y Merthyron, Duw yr Eglwys Gristnogol ar hyd y daith. Yn ein gwahodd ni i estyn rhyw garreg fach, a'i roi gyda cherig eraill, a'i alw fe'n garnedd. Fel mae gyda ni ar bennau mynyddau yng Nghymru y carneddau, i ni'n ymwybodol bod ni'n dod â'n tystiolaeth bersonol ni, a'i roi at tystiolaeth pobl eraill megis carnedd. Ac fe alwyd y garnedd honno yn stori Samuel yn Ebenezer. Hyd yma y cynorthwyodd yr arglwydd na ni. Oedd yna'n digwydd ger llaw Mispa. Nawr faint ohonoch chi sydd wedi gweld bys ni'n dychmygu mamau neu neiniau neu mamgys neu cenedlaeth yn gynt wedyn hyd yn oed ar ryw fathodyn bach ar ddilledyn, a'r gair Mispa di ysgrifennu arna. A'r geiriau hyd yma cynorthwyodd yr arglwydd fi, i'r awr hon, i'r eiliad hon. Os oes gyda chi'r bathodyn neu beidio, gwisgwch y syniad o'r bathodyn, i ddweud ble bynnag wedi bod, beth bynnag yw'r naratif hyd yn hyn, bod y tywydd yn ddrwg, tywydd yn dda, bod yr haul yn gwenu, yr haul yn peidio bod, a bod yr sicrwydd yna, bod y Duw sydd wedi bod yn ni, y Duw sydd gyda ni yn ein hyfori ni. Efallai bydd adeiladau eglwysy'n yn cau. Efallai bydd eglwysy'n cael ei dadgorffori. Efallai bydd cynulleidfaoedd yn peidio bod, ond bod gair Duw yn sefyll ac yn gwbl bendant i pethau. Mae hwn yn gyfnod o ymgysegru dwys. I sylweddoli'n dibyniaeth ni ar y dwyfol, ar y Crist. Felly bod stori a phrofiad Samuel gynt yn gofyn i bob un ddod â'i dystiolaeth ei hun a dweud hyd yma cynorthwyodd yr arglwydd fi. Fel bod chi a finnau neu finnau a chithau yn dweud wrth rhywun arall beth mae Duw wedi gwneud yn y mywyd i. Bod e wedi trechu pob ofn, bod y fwy na phob gelyn, bod i ddatganiad wedi cynhyrfu'r byd. A bod Iesu yn un y gallwn ni ymddiried yn niw ar y galfaria. Bod Iesu yn un ymostwng o flaen Duw ar y galfaria. A bod Iesu yn un ymgysegru wrth ei dradau
gerbron Calfaria. Ar gael faria tro fy wyneb, ar gael faria gwyn y fy myd. Bod na Ebenezer, y carnedd o dystiolaeth o beth ych chi wedi ddweud, beth ych chi a fi wedi wneud, beth ych chi a fi yn ceisio i rannu yn dweud wrth y byd, bod ni'n ddiolchgar am ei fendith ef. Come, thou fount of every blessing. Tune my heart to sing thy grace. Ys i chwilio am gyfieithiad o'r emyn yna, methu sydd ddod o hyd un. Os wyddwch chi am un, plis rhannwch chi gyda fi. O fe sy'n ati i gyfieithu'r beth wrthos fetha. Ac fe am orffen hon o bregaeth, gan ddiolch i chi am y fraint o gael dod i'r eglwys hon unwaith yn rhagor. A dweud, mae fy nyled ith raslonrwydd yn ddifesur arglwydd Dduw. Dal fi'n dyn a chwlwm cariad, dathlaf fy mod innau'n fyw. Mae yna beryg ym mi grwydro yn y byd a'i wamal wedd. Rhod y sel ar fenau dynau, y mor ffwysaf yn dy hedd. Gogoniant yw enw, a diolch am ei fendith. Amen. Ac yn iawn gan i, yr emyn ola o'r rhai sydd wedi dewis ar ein cyfer ni heno. Geiriau rhif 598. Ysbryd y gorfoledd. Tyrd un calon ni, fe ddaw can un henaid wrth adnabod di. Cyfaredda'n hysbryd a llawenydd byw, nes i'n lwyr feddiannu cyfaith mawr ein Duw. Yn ein byw, ac y byddwn ni'n adlewyrchu dy ras, dy gariad, ath bresenoldeb yn ein ymwneud dyddiol gyda'r eraill. Cymorth ni gerdded o'r lle hwn heno, yn teimlo'n gadarnhaol ein gwedd, yn sicrach ein cam fod Iesu gyda ni. Adeiladwn dystiolaeth y garnedd o Ebenezer wrth i ni dystio I ti bob dydd posib, a hynny dy goniant. Amen.